Naimbag nga oras, kenal daw tayo amin papagayam. Adtoy manen ni DJ Jennifer nga umay mangibasa kada kayo iti maysa nga surat. Daytoy nga surat ket impatulod ti maysa nga gayem tayo nga ilinged tayo itinagan nga Aldrin. Ngem sakbay ti amin, pagyamanak man pay kada dagiti amin nga dumdumngeg ken mangbuy-buya iti programa tayo nga istorya may panggep ken ayat. Bueno papagayam, rugyak nga ruden nga ibasa, to'y surat ti gayem tayo nga ni Aldrin. Ni Aldrin kat may nga OFW nga madama nga agtatrabaho sa jay Saudi Arabia. Dear DJ Jennifer, sakbay ngayon kay basa to'y surat ko kayat kumanpay nga agkidaw iti dispensar gaputa saan ana urnos ti panakay surat ko dito'y istorya may panggep ken aya. Nupay kasta namnamaek na pintas ti panakaibasa na. Rugyak man nga ro di tag istorya idi tawen 2014. Idi damok pay laeng nga tumapog dito'y balasiw ta. Kadagiti sumagmamano abulan akaaddak dito'y abroad DJ ket sa anak unay anang naldaan ura adayuak iti pamilya. Gapu iti Facebook kanayon ko ang makasarita ti asawa ken kakaisuna nga anak ko. Nagpintas iti langin-langin mi nga agasawa DJ. Ngem naglabas ti sumagmamano abulan, nagbaliwen ti asawa. No agpatuludak iti mensahe, saan pa yan na sumumpat? Ngem numet tawagak, agungit laeng, kit apaen na. Nakasaksakit DJ, saan akon ang makatrabaho akusto, kanayo nakanaliday. Kasla kayat ko ni ti agawid ng panpanunutek ti adu nga utang ko ken masakbayan ti anak ko. Saan ang nagbayag, ada mensahe nga naawat ko ngayon patulod ti kabsat ko. Ket kastoy ti linaon ti mensahe na. Manong, saan ka kumakas-mas daaw? Ngem ni manang amildred nga asawam ket addan sa bali ag kadenden nana. Nakasaksakit DJ, kasla kayat kun nga agbitak to'y nagtakderak tapno lamunen na kun ti disso nga ayan ko. Karabyan na dayta, napalaos ti panagsangsangit ko, ingga na jak napupuutan ang nakaturugak. Nariingak kiti panaguni ti cellphone ko, kasta unay ti kalaat ko, kasta launay panagarubos dagiti linget ko. May salagayang matagtagainep dayta. May saak abaro DJ ket awan iti asawa. Ket ditan papagayam nga nagpatinggay ti daytoy istorya may panggep ken ayat ngayon patulod ni kabsat tayo nga Aldrin. Agiyaman na ti panagdingeg yu.